Na nga ano matsheloni a ṋamusi ri tshi khou bvela phanḓa na mafhungo ane ra khou tou ḓiphina, mafhungo ane ra khou a wana nga mukalaha hafha Vho Yohane kha Evangeli ya Yohane. Ri khou bvela phanḓa kha ndimana ine ya khou tevhela, ndi expository preaching ine ra vha ri khou bvisa vho muhumbulo wa muṅwali ra u bvisela nnḓa. Zwino zwi pfala zwavhuḓi ri khou tou tshimbila nae muṅwali, ri khou elela nae, ri khou mu pfha a tshi awela, zwiawelo zwoṱhe zwine a khou ima khazwo ri nae. Ri khou livhuwa Mudzimu zwinzhi. So ri khou livhuwa Mudzimu, Mudzimu vha ri farise uri ri khou bvela phanḓa ri kha Yohane ndima ndi ya vhu 8 Yohane chapter 8 verse 31 u swika verse 36. So kha ri ye ri vhale ri kha ḓivha hanefha Muleḓane Baptist Church ri tshi khou bvela phanḓa na mafhungo haya Murena vha ri farise zwinzhi nga maanḓa ṋamusi vhona kha swondaha heyi ya dzi 12 dza December 2021. Kha ri yo vhala fhungo ḽine ra khou ḽi tevhela ṋamusi hafha ndi ḽa uri mafhungo maḓifha a Yesu Kristo a khou ḓela mini, ndi tshifhio tshithu tshine Yesu o ḓela tshone fhano shangoni. What is the primary concern of the gospel of Jesus Christ? Tshithu tshithihi, hu na mafhungo manzhi a sa khou tshimbila zwavhuḓi kha ḽifhasi. He malwadze, tshelede i khou a si nnzhi i khou shotha. Hu na zwithu zwinzhi zwine ra thoma u dzhena khazwo ri nga ṱungufhala uri why Murena izwi vha sa khou zwi dzhenela khazwo. Polotiki. Murena u funa vha khou tou ḓa vha vhone phuresidennde vha thoma dzangano ḽavho na Vhaisiraele vha khou humbula zwezwo. Mara Murena vha ya nṋe thi ngo ḓela zwa polotiki, thi ngo ḓela zwa malwadze a tou vha hone mafhungo e nda ḓela hone. Ḓo ḓi fhodza-vho vhavhili na vhararu mara a si ḽone fhungo ḽe nda ḓela ḽone. Hu na fhungo ḽithihi ḽine Murena vho ḓela ḽone, vha tshilela ḽone, vha fela ḽone, ḽine ra ḽi xedza, ro xedza mafhungo maḓifha. Ko tevhela heḽo fhungo ri tshi khou vhala kha ri thetshelese uri Murena vho vho ḓela mini shangoni. What is the primary concern of the gospel of Jesus Christ? Primary zwi amba tshone tsha ndeme ndi mini tshe Murena vha ḓela tshone. So kha ri mbo ḓi ya ri vhale kha Yohane ya vhu 8 ri thome kha 31 u swika 36. Murena vha khou bvela phanḓa na u nyaga u ḓi ḓivhadza na u ḓi ṱongisa uri ri vha wane kha tshiimo tshavho. Kha ri pfe uri ṋamusi vha ḓi ṱongisa nga nḓila ḓe. Bivhili ya ḓifha vhone. Zwoṱhe zwine ra khou vhala hafha na ṋamusi ri khou vhona Murena vha khou ḓi ṱongisa uri nṋe ndi wa special. Ṋamusi kha ri yo vhona uri Yesu Kristo u special nga mini. Kha ri mbo ḓi ya ri vhale. Kha ri mbo ḓi ya ri vhale uri Yesu Kristo u special nga mini. Verse 31 u swika kha verse 36 ya ri, Yesu a amba na Vhayuda vha mu tendaho a ri, Arali, if, arali inwi na dzula ni kha fhungo ḽanga, ndi hone ni vhafunziwa vhanga nga ngoho. Ndi hone ni tshi ḓo ḓivha mafhungo-ngoho, huno mafhungo-ngoho a ḓo ni vhofholola. Vha mu fhindula vha ri, Ri vhana vha Abrahamu, huno a ri athu u vha phuli dza muthu tsha kale na kale. U amba hani u tshi ri, Ri ḓo vhofhololwa? Yesu a vha fhindula a ri, Ngoho ngoho ndi a ni vhudza, A itaho zwivhi ndi phuli ya zwone zwivhi. Phuli yone a i nga dzuli nḓuni lini na lini, wa u dzula ndi murwa. Arali zwino Murwa a tshi ni vhofholola, ndi hone nangoho no vhofhololwa. Kha ri bone. Vhaṋe vhashu ri a vha livhuwa, kha vha fhaṱutshedze u vhaliwa ha Ipfi ḽavho, vha thuse muthetshelesi nga muthihi nga muthihi uri ri pfe zwine vha khou ṱoḓa-vho ri tshi zwi pfa vhumatshoni haya ṋamusi. Ri pfe muhumbulo wa muṅwali, muṅwali Vho Yohane, muhumbulo wa muṅwali vhone vhaṋe vhazwo, Muya Mukhethwa. Khou vha livhuwa Dzina ḽa Mutshidzi Yesu Kristo. Amen. Amen. Khezwo ri khou livhuwa zwinzhi. Ee, sa zwe nda zwi amba, bugu ya Yohane yoṱhe i khou ṱongisa Yesu Kristo. I khou ri sumbedza Yesu Kristo a ene muthu wa special. Mukala Vho Yohane vha khou ṅwala hafha, Mateo o no ḓi ṅwala, mara vho tou sedzesa Vhayuda. Na vho Mariko vha vho no ṅwala, mara vho to sedzesa kha uri Yesu Kristo o vha a mushumi, o vha a servant, a mushumeli. Ndi ngazwo vha tshi vhala bugu ya Mariko vha ḓo pfa nga u ṱavhanya, immediately, immediately, then. Na zwino vhaḓivhi vha ri a huna maipfi a 42, 42 wa maipfi ano khou sumbedza uri Yesu vho vha vha tshi khou vha kha line ya fast nga maanḓa, vha tshi khou ita zwithu nga u ṱavhanya. Ndi zwi amba uri ya guda hanefho uri Yesu Kristo vha vha mushumi, vha tshi ita zwithu nga u ṱavhanya vha sa ongolowi. Ndi Murena vho Mariko a ri ndi khou nyanga u to ni sumbedza nṋe vho Murena. Ha Luka a ḓi ḓa na ene a ri na nṋe ndi khou nyanga u ni sumbedza Murena, muṅwe na muṅwe u khou nyanga u ri sumbedza Murena. Ende kha tshi vhe tshone tshivhangalelwa uri muṅwe na muṅwe a vhone Murena, na vhafunzi vha tame u pfadza Murena, ngori na vhaṅwali vha khou tama u pfadza Murena. Na Luka a ḓi ṅwala, mara vha mukala vho Yohane vha ri hai, vhewe nṋe ndi khou nyaga u ṅwala ndi ni ṱalutshedze Yesu nga nḓila ya special. Hu tou nga muya we wa vha u na vho Yohane wa u na vho Paulo. Kha Vhagalata 3 verse 1, Vhagalata 3 verse 1, khoyu muya une wa siho kha vho Yohane fhedzi, na kha vho Paulo muapostola wa hone. Vhagalata chapter 3 verse 1 ya ri, Yawee Vhagalata vha matsilu, no ṱanganyiwa ṱhoho nga nnyi inwi? Sorry, no ṱanganyiwa ṱhoho nga nnyi inwi vhe na tou fanyiselwa Yesu Kristo muvhambya, na tonga no mu vhona nga maṱo? Vho Paulo na vhone vha khou tama uri vha tshi funza vha vha kha muya wonoyo wo pfadza Yesu Kristo nga nḓila ine wa tonga wo no mu vhona naho a khou tou ambiwa nga maipfi. So ndi zwone zwo dzulaho mbiluni ya mukalavho Yohane hafha uri ndi khou nyaga u ni sumbedza Yesu. Yesu o vha special, ndi ngazwo na musi tshi thoma Yohane hanefha kha Yohane 1:1 i ya mangadza. Yohane 1:1 i tshi thoma ya mangadza nga maanḓa ri u rangani ipfi o vha e hone. A vha khou thoma ngo ḓi amba dzina, a vha khou thoma ngori vha khou ṅwalela nnyi kana hu khou itea mini, vha khou tou thoma hanefho ngo phula hoyu ipfi, hoyu Yesu Kristo. U rangani ipfi o vha e hone, huno ipfi o vha e ha Mudzimu, huno ipfi o vha e ene Mudzimu. Kha heḽo fhungo ipfi o vha e ene Mudzimu. Zwi amba vha khou nyanga uri sumbedza ene ngo ṱavhanya. Vha vho dzhaya uri vheiwe nṋe thi khou nyanga u ṱwa ndi khou ḓi amba, thi khou nyanga u ṱwa ndi khou amba uri ndo ndi ngani ndo ṅwala kana ndi khou ṅwalela vho nnyi kana nga tshiṅwe tshiṱori vho tsha Yohane Mulovhedzi, ndi khou tou thoma hanefho kha Yesu. Ndo ḓaleliwa ngo nyaga u ni sumbedza Yesu Kristo. Ṋamusi mbudziso ndi ya uri Yesu Kristo vha khou mu ṱongisa nga nḓila ḓe? U special nga mini Yesu? U special nga mini? Ri khou guda heḽi fhungo, Murena vha ri farise ri pfe Yesu a tshi tamisa, ri tshi nga mu ṱongisa na kha vhaṅwe, ri tshi nga tama uri vhathu vha zwi vhone uri riṋe ri vha Yesu Kristo. Ri khou guda heḽo fhungo. So zwine nda khou zwi vhona u bva tshe ra takuwa kha bugu ya Yohane, ndi nṋevho ndi khou tou ḽavho zwanga, hezwi ndi zwiḽiwa zwa mufunzi. Ndi khou guda nga maanḓa. Ndi khou guda na uri mafhungo maḓifha a ambiswa hani, vha khou pfa mafhungo maḓifha, mafhungo o no ḓifha. Mafhungo maḓifha a Yesu Kristo a ḓifha na musi hu na lufu, vho felwa nga muthu wa tsini, a vha kha ḓi ḓifha. Mafhungo maḓifha a Yesu Kristo a ḓifha na musi ndo feila, vhana vha tshikolo. Na musi na wana ripoto vhege ḓaho sa zwino dzi khou bva na wana hai no dzhia namba mutshila. Hu inwi wo fhedzisela ndundini ni sa pfi kilasini yoṱhe na kha murole woṱhe. Hai mafhungo a vha a kha ḓi ḓifha. Swondaha i ḓaho ni ḓe kerekeni vhana vha Sunday school. Kana na feila mafhungo maḓifha a kha ḓi ḓifha, ha ḓifhi ngori ni no phasa. So nangwe na feila na vhone ri dzi yunivesithi nangwe na feila mafhungo maḓifha a dzula mafhungo maḓifha zwi sa khathali uri hu khou itea mini kha riṋe. Kana vha to pandelwa mushumoni mafhungo maḓifha vha kha ḓi ḓifha and ndi zwone zwo no ita uri ri ḓifheliwe nga vhutshilo naho vhutshilo vhu sa khou ḓifha. Ri vhe ro pfana zwavhuḓi hanefho. Naho vhutshilo vhu sa khou ḓifha zwi khou konḓa na vhathu vha tshi nga ri sea, ha riṋe ri na mafhungo maḓifha o no ḓifha u fhira na miḓifho yoṱhe ya fhano shangoni. Hu na vhathu vhane vha vha na zwithu zwa fhano shangoni mara vha khou ḓifheliwa. So kha ri yo pfha uri ri khou guda mini. So nṋe ndi khou guda uri mathikona a u amba mafhungo maḓifha a na nṱha mbili. Vha amba nga nḓila mbili. Nḓila ya u thoma, vha tshi amba mafhungo maḓifha, it's either vha khou ri ṱongisela Yesu, ri vha ri khou pfana hanefho, vha re na zwifhiwa zwo funza, vhafunzi na riṋe sa vhatendi. Vha tshi amba mafhungo a Bivhili it's either vha khou ri ṱongisela Yesu vha ri Yesu vhone ngoho nṋe thi ḓivhi zwa uri ndi nga to mu ambisa hani muthu we a tou ḓa a tshila a khou tou tshilela nṋe a ḓa a tshila a kona mula ndi vha mu ṱalutshedza Yesu a pfala a tshi khou ḓivha vha tshi khou tou amba Yesu fhedzi. Zwino u amba mafhungo maḓifha a ḓifha ri khou tou pfha sia ḽa Yesu uri Yesu ndi nnyi, Yesu o itisa hani, u bva gai, u bva ṱaḓulu, ndi ṅwana wa Mudzimu e eṱhe, mubebi e eṱhe. Vha ḽi pfhedza heḽo fhungo ḽa pfala nga maanḓa. Nṋe ndi khou guda hafho. Mafhungo maḓifha ndi nṱha dzedzi mbili. A vha litsha Yesu vha ḓa kha riṋe. Vha ri, Mara na riṋe ri na thaidzo ine ngoho a hu na muthu ane a nga ri thusa, nṋe ro tshinyala. Ndi u vhambe u tshinyala ha muthu hu pfale uri muthu o tshinyala lune na muthu a vho pfa uri ei ro tshinyala nga nḓila ine ndi nnyi ane a nga ri thusa, vha ri ha ndi Yesu vho humela. So ri amba zwezwo ri ita uri vhathu vha sedze nṱha vha vhone Yesu, ra vha sumbedza Yesu vha mu vhona vha khou sedza nṱha ri a ri ha a ri khou sokou amba zwithu zwa theory kha vha sedze na mbilu yavho vha tshi ḓi sedza vha ḓo vhona u vhifha ha mbilu na mihumbulo yashu na dzi pulane dzashu ra ḓi nyala ra nyaga u shanduka ra vha tshi nyaga u shanduka vha sedze nṱha futhi ah kha zwi ndo amba ndo pfuka ndi mafhungo maḓifha na nṱha mbili sedza nṱha ri tshi vhona Yesu sedza dzimbilu dzashu ri tshi vhona u tshinyala hashu na u vhifha mihumbulo yashu na vhutshivha na zwoṱhe Ri khou ḓi vhona ra ḓi nyala tshi vho ri ḓo thuswa nga nnyi ra ri hai kha vha sedze Yesu. Ndi one mafhungo maḓifha ayo e ra a fara. So kha ri yo pfha uri ṋamusi ri khou vhona side ifhio, Yesu u khou ṱongiswa nga nḓila ḓe, riṋe ri khou ḓi vhona nga nḓila ḓe. Ndo angaredza mafhungo ane ra khou a guda ṋamusi. Ṋamusi kha ndi thome nga tshipiḓa tsha vhuvhili ri tshi khou vhala, ri ḓo vhuya kha tshipiḓa tsha vese dza nṱha, kha ri thome nga tsha vhuvhili. Ri thome nga u ḓisedza, ri ḓo kona u vhuyela kha Yesu Kristo. So ri khou vhona zwithu zwivhili zwa ndeme hafha. Ṋamusi ri khou vhona zwithu zwivhili zwa ndeme, ri khou observer zwino. U ṱalutshedza Bivhili hu thoma nga u observer text, ri vhone uri muṅwali o zwi ṅwalisa hani, o zwi vheisa hani, ri gude ri vhone uri ndi nnyi o no khou amba na nnyi. So ri khou vhona zwithu zwivhili, tsha u thoma Ri khou vhona ngoho i sa hanedzei. U bva kha verse 33, vho no khou ṅwala notsi kha vha ṅwale, ngoho i sa hanedzei, the undeniable truth. Kha verse 33 u swika 35, hu na ngoho i sa hanedzei ine na zwino nṋe ndi tshi i amba hafha a vha nga ḓo i hanedza. Vha i hanedza vho vho tou bebwa vhe na khani kana vha tou funa u ṱaṱa khani. A ri wana ngoho i sa hanedzei, the undeniable truth. Ndi observation yashu, observation ṋamusi ri khou wana ngoho i sa hanedzei muthu muṅwe na muṅwe kha ḽifhasi heyi ngoho u ḓo tendelana nayo ende u ḓo zwi tende u ḓo zwi khwaṱhisa mbiluni yawe uri heyi ndi ngoho. Kha ri yo pfha uri ngoho i sa hanedzei ndi ifhio. Kha ri vhale kha verse 33 u swika 35, the undeniable truth, ngoho i sa hanedzei i ri Yohane 8:33 u swika 35. Vha mu fhindula vha ri, Ri vhana vha Abrahamu, huno a ri athu vha phuli dza muthu tsha kale na kale. U amba hani u tshi ri, Ri ḓo vhofhololwa? U amba hani u tshi ri, Ri ḓo vhofhololwa? Why u tshi khou amba hezwo? Riṋe ri vhana vha Abrahamu. Vha khou amba mini vha tshi ri vha ḓo mbofholola? Vha ḓo vha na mafhungo ane a nga nthusa. Nṋe ndi ṅwana wa vhafunzi. Vha khou amba mini vha tshi ri vha na mafhungo ane a ḓifha a ḓo ita uri ndi ḓifheliwe? Nṋe ndi khou ḓiphina ndi ṅwana wa muphuresidennde. Vha khou amba mini? Hu na u ḓiphina huṅwe hune ha fhira u vha ṅwana wa muphuresidennde, hu na u ḓiphina huṅwe hune ha fhira u vha ṅwana wa vhafunzi. Ndi Vhaisiraele hafha vha khou nṋe ri vhana vha Abrahamu. Nṋe a ri zwibandidi zwa muthu ro ḓi tou phanishiwa nga Mudzimu ra Egipita ngo sa pfa mara ra vhuya ri tshi ḓivha ri vhana vha Abrahamu. Ra ṱuwa ra ya Babele ra ḓi dovha ra vhuya a ri tou vha phuli riṋe ri a ḓivha zwa uri u ya hashu Babele na u ya Egipita ro vha ri sa khou pfa a ri phuli dza muthu na musi ri Babele ra tshi ḓivha phuli nyana mara ra ri na Mudzimu vha khou ri londa a ri phuli riṋe ni. A ri ṱoḓi u vhofhololiwa kha tshithu. A ro ngo vhofhea kha tshithu. Vhathu vhanzhi ri khou tambula ri kha hetsho tshiimo tsho pfa unga a ri ṱoḓi Yesu, ndi na tshelede, ndi ita zwine nda funa. Mathukhu a vha zwi ḓivhi zwa uri a vha iti zwine vha funa vha phuli. Ri khou ḓo amba fhungo ḽine hu funa ḽifhasi ḽoṱhe ngoho na dzi radioni ro ho vulelwa anea mafhungo ri khou a pfha uri ḽifhasi ḽoṱhe ri dzi phuli. Kha ri pfhe uri Yesu o ḓo zwi ambisa hani. Mara ro guda afho kha verse 33 uri Vhaisiraele vha khou ḽi tinya uri riṋe a ri phuli, riṋe a ri ṱoḓi. Yesu. Riṋe a ri ṱoḓi, a ri u ṱoḓi iwe Yesu, a ri ṱoḓi u vhofhololiwa ngori a ri ngo vhofhea. Nṋe a thi ṱoḓi kereke, ndo dzudzanyea, ndi na tshelede dzanga. Nṋe a thi ṱoḓi kereke, ndi khou amba uri ha ndo dzula zwavhuḓi, ndo fhaṱuwa, ndo thanya lwa ndi a kona u tandulula thaidzo dza vhone. Vha ṱoḓa Yesu, vha ḓo zwi pfha ṋamusi. Kha ri yo vhala zwo ro guda afho, vha songo vha na zwine vha khou ḓi tshutshudza ngazwo uri vhone a vha ṱoḓi kereke, a vha ṱoḓi Yesu Kristo. Roṱhe ri khou zwi pfa hezwo zwithu kha verse 34 na 35. A ri pfe Yesu a tshi fhindula havha vhathu vho no ri nṋe ndi ṅwana wa mufunzi, nṋe ndi hashu hu na tshelede, nṋe hashu hu na dzigoloi. A ri pfe a tshi vha fhindula uri vha Yesu ri a mu ṱoḓa. Kha ri pfe verse 34, fhungo ḽi sa hanedzei. Yesu a vha fhindula a ri, ngoho ngoho. Zwino Yesu ha ambi mazwifhi, mara Yesu a vhuya a to vhuya a ri strucage, ndi khou vha vhudza vhone, a to ri ngoho ngoho Yesu. Heḽo fhungo vha ḽi talele. Yesu a vhuya a to ri ngoho ngoho ndi a ni vhudza. Heḽo fhungo ndi ḽa ndeme, ha khou to amba uri u a ita a sa ambi ngoho, mara u khou to vhe heḽi thi ḓi zwo ndi ni vhudziselani uri ni ḽi talele, mara ngoho ngoho ndi a ni vhudza. Ndi a ni vhudza, a itaho zwivhi ndi phuli ya zwone zwivhi. Vhewe, ha mafhungo a vhupuli a si uri vhone vha ṅwana wa nnyi, ndi zwa uri vha khou tshilisa hani. Ha, khetsho tshinwi tsha mafhungo. Zwa uri vhone vha phuli, a ri khou tsheka muṱa we vha begwa khawo ni. A ri khou tsheka uri vha na vhugai banngani. A ri khou tsheka uri vho no endela mashango mangana. Heḽi fhungo ḽa vhupuli a ri khou tsheka uri vhone vha mukhuwa na ni kana vha muvenḓa ngori vha mukhuwa vha ḓo ri ha riṋe a ri dzi phuli riṋe ndi riṋe ro vhofhaho vhathu vhatswu. Hai a ri tsheki lukanda, a ri tsheki muṱa wa havho, a ri tsheki vhabebi vhavho, a ri tsheki zwine vha ḽa, a ri tsheki zwine vha fuka, a ri tsheki zwine vha ṋamela. Fhungo ḽa vhupuli ri tsheka kutshilele kwavho. Khezwo ndo to phula kha tshimbilo. A ri ḓo sedza kutshilele kwavho vhone a vho ngo vhofhea vhutshivha, u funesa zwithu, u ṱoḓa u vha wa ndeme vhukati ha vhathu vhoṱhe, u ṱoḓa u vha na zwithu zwoṱhe zwavhuḓi ndi u vhone tshithu tshoṱhe zwoṱhe zwavhuḓi ndi zwavho. Na musi a ṱoḓa musidzana wavhuḓi afho kerekeni ndi wavho. A zwi pfhi zwa vha ḓo tshila vha khou lwa na vhathu hoṱhe hune vha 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 hone. Na musi arali hu khou phakhiwa hu funa u vha vhone number one, a zwi pfhi zwa vha ḓo rweswa badi dzi ḽainini hafha. Vho vhofhiwa ri sedza zwori vha khou tshilisa hani. Yesu khe ḽo khou ḽi amba fhungo. Ngoho ngoho ndi a ni vhudza a itaho zwivhi zwino nga luisimane nga tshivenḓa tonga zwo dzumbama nyana kha ni ḓo i vhala nga luisimane. Kha verse 34 ya ri, Jesus answered them, Truly, truly, I say to you, everyone who practices sin. A tsha amba na Vhayuda vho no khou mu tevhela. Everyone. Muṅwe na muṅwe, kana vha Muvenḓa, vha Mutshangana, vha Mukhuwa, vha Muyelo, vha Muburaunu, yellow bone, mini, black bone. Everyone, muṅwe na muṅwe ane a ita zwivhi. U a nṱoḓa, u ṱoḓa mafhungo maḓifha, ndi phuli ya zwone zwivhi. A ri sedze heḽi fhungo ḽa u ita zwivhi, mara kha ri vha ḓo ḽi vhale nga Luisimane kha verse 34 ya ri, Jesus answered them, Truly, truly, I say to you, everyone, o no tshintsha zwino, heyi ndi ḽifhasi ḽoṱhe, khou amba na ḽifhasi ḽoṱhe, everyone who practices sin is a slave to sin. Ri sedza kutshilele kwavho. Zwino a itaho zwivhi hafha nga luisimane kha ESV, everyone who practices, ane a purakatisa u ita zwivhi, ane a tou tshila nga zwenezwo, hu sedziwa kutshilele kwavho. Muthetshelesi u nyaga uri ri sa ḽi xeleni vhupuli, ri sedza kutshilele not vho begwa gai, vha bva gai, vha ḽa mini, vha reila mini, vha konesa English u fhira Tshivenḓa, a hu sedziwi hezwo ni. Ri sedza uri vha khou tshilisa hani. A vha phuli vhone, a hu na zwithu zwo vha vhofhaho nga u fhambana hashu vhaswa. Vhaswa kanzhi ro fara nga u funesa zwithu, that's why na December ye ri khou thetshela thetshela badi na zwinwiwa. So hey, a vha ḓo ni thetshele ngo ni funesa zwithu, no farwa ngo funesa zwithu, a ni koni uri hai. A ni koni u, a ni na self control. Ri khou nwa badi zwithu hafha nga dzi 24 na dzi 31 ngori ri phuli ya u sa kona u ḓifara, ende matshilo ashu a khou tshinyala nga nṱhani ha zwezwo. Vhupuli ho ḓala, phuli yo funesa mafhungo. Vha tou vhona vhafumakadzi vhavhili vho ima, vhone ndi ḓe na hanefha, vha khou nyaga mafhungo. A ri koni u ḓifara ra ṱuwa wa ḓiela hayani. Sedza kutshilele. Zwino hapfi a itaho zwivhi, everyone who practices sin. A ri ḓo ita word study hafho. A itaho zwivhi, a tshilaho nga u ita zwivhi. Heḽi ipfi a itaho kana practices, a itaho, ri khou ita word study afho uri ri pfhe uri muṅwali u khou amba mini. Dzi main verb ndi dzone dzine dza ri bvisela muhumbulo wa muṅwali, ra vhona na nyito ya vha i tshi khou itea uri muṅwali o vha kha muyaḓe. Zwino heyi a itaho, everyone who practices sin, ndi ḽiiti, ndi verb, ndi yone kha nyito ya mafhungo ashu a ṋamusi. Ende fhungo ḽine ḽa khou tshuwisa ndi ḽa uri heyi a itaho ndi present tense, zwi amba uri hoyu muthu u tou tshilisa zwenezwo, ndi kutshilele kwawe. Vha muyela kha present tense ya matshelo, a ndi khou amba girama ya Bivhili hafha zwino. Vha muyela matshelo e kha present yawe, u ḓo vha khou ita zwivhi. Vha muyela vhege ḓaho e kha present tense ya vhege ḓaho, a tshi khou tshila vhege ḓaho, u ḓo vha khou ita zwivhi. Zwi amba uri present tense i khou tou amba uri hoyu muthu u dzulela u tou tshilisa zwezwi, o dzula a khou purakatisa zwivhi. Ndi nga vhaḽa muthu ndi nga vha vhaisisa hani na? Ndi to vhaisela phungo. U dzula khou humbula zwezwo zwo vhaisa vhathu, o vhofhwa nga zwezwo. Vhaḽa muthu ndo pfha upfhi goloi ye a vha a khou tshimbila ngayo yo thulana na iṅwe ho funa vho fa. U dzula a khou pulakaṱisa zwithu zwo vhaisa vhathu. Mara upfhi a vho ngo fa, ho funa vho tou vunḓea milenzhe vha tshimbile nga wheelchair. U dzula a khou amba zwezwo tshifhinga tshoṱhe. Ee avha zwino vho vhuya vha garaba hu funa vha tshi humela u tou pfhi mushumo wo fhela ri fani. Hu funa vha tshi humela makhuwani u tou pfhi ha mushumo wo fhela uri ri fani. U dzula a khou humbula zwezwo zwithu zwo faho. Ndi phuli hezwo, ndi vhupuli. A ri koni u zwi litsha. Zwino ndi present tense, zwi amba ndi zwithu zwine ra dzula ri khou zwi ita. And ndi active voice, zwi khou tou amba active a si passive. Ndi zwithu zwine ri tou zwi ita nga swili, ri tou zwi tshila. Hezwi zwithu zwa vhupuli ri tou zwi ita, ra vuwa nga matsheloni ra ṱamba ri khou ṱambela u yo zwi ita. Ra renga na airtime uri ri zwi ite. Ee ri tou zwi ita. Ri tshi khou vha founela ra wana vho vala founu ra sia na mesedzhi kha WhatsApp. Ri tou zwi ita ri kazwo. Ndi dzi phuli ro dzhena fhasi. Wa sa zwi ita saṱhane a nga ḓo ṱereka wa wela mulandu wa dzhena mulanduni. So ḽiṅwe fhungo ḽe ḽa ntakadza hafha u ḓo wana uri ro farwa nga uvhu vhupuli. Vhafunzi nga Swondaha vhe ha kha vha ḓe ndi vha rabelele vha na muya wa zwitshele. Vha nga u bvisa hoyu muya wa zwithu zwine ra khou tou purakatisa riṋe vhaṋe vhazwo ri khou tou zwi ita nga swelini. Ri pfani hanefho vhafunzi vhe hai vhathu ḓani fole ḽaini vha re na muya wa zwitshele vha re na muya wa vhomatshonise ḓani fole afha ndi to fhedza u ni vhea zwanḓa zwanga ndi zwa special muya wa vhomatshonise u khou bva nga fasiṱere vha nga u bvisa. Ri to zwi ita habe riṋe active ri to dzhena khazwo ri to zwi ita vha nga si zwi rabelele vha zwi ṱuwisa vhone. Ri to zwi ita vhone. So ndi active voice ndi singular, zwi khou amba muthu muṅwe na muṅwe u to zwi ita, u to vha phuli ya zwivhi not ngori vhanzhi na musi a eṱhe u a zwi ita. Zwino kha heḽo fhungo zwone zwithu zwo ri vhofhaho hezwo ri zwi ita na musi hashu ndo bebiwa muṱani uri na tshelede ndi a zwi ita nda nanga u vha ḓabaḓaba nda ri nṋe ndi khou vha vavhi nangwe hashu hu na tshelede na tshikolo thi nga dzheni. Ri to zwi ita ri to ḓi vhudza nda ri ndi me myself and I ndi khou tshilisa hezwi zwi to itiwa. Ha nangwe ha hashu vha vhathu vha kereke nangwe ndi ṅwana wa mufunzi nṋe ndi khou tshila ndi khou hanedzana na zwine khotsi anga vha funza zwi to itiwa zwi to itiwa nga swili ri to dzhena khazwo. Nangwe ndo aluwa ndi tshi ya Sunday school ndi khou zwi ita. Ḓo vha sumbedza na vha vhabebi vhanga uri thi tendi zwine vha tenda khazwo ndi na zwanga. Zwine nda ḓo zwi ita nga tshelede dzanga nda renga na dzi airtime nda renga na goloi yo zwi ita. So vhafunzi vha nyaga uri rabelela vhathu soko vhea zwanḓa vha ri kharamedza vha ri zwi ḓo ṱuwa ḽi a bva eḽo ḽimuya a si ḽimuya ḽo panzhelelwa eḽo ndi ḽimuya ḽo practice. Everyone who practices sin is a slave of sin. To practice. So vhone vha ri vha ḓo ri kharamedza rawa vha ri asesho ya ṋamusi a i khulu havhaḽa vhathu vha tshi vuwa a vha tsha ḓo practice vha nga zwi onyolosa zwe zwithu vhone. A huna mufunzi ane a nga ḽi pandela ḽo ḽimuya ndi vho thoma phula uri Yesu Kristo special nga mini ḽi bviswa nga muthu muthihi wa special ri khou ya khaye hezwo zwino. So ri dzi phuli dza zwivhi mani vhone kha ri mbo ḓi ya kha Vharoma kha Phisalema 51 verse 5 ri khou tou phasa heḽi fhungo. Phisalema 50 ro tshinyala mani vhone vhafunzi vha nga si zwi kone ngori kharamedza vha khou fhedza tshifhinga tsha hu funa vha khou funza bivhili vhone vha khou ri kharamedza hu funa vha khou ya kha Phisalema 51 verse 5 vha ri vhudza uri u tshinyala hashu o funa zwivhi hune a ri kaidziwi a huna muthu ane a nga mbudza ndi khou ḽa tshelede yanga nga tshifhinga tshanga ndo to ṋamela ndi ya kha vha ite zwavho nṋe ndi ite zwanga. Hu funa vha khou ri vhudza uri ezwi zwi bva gai ndo to loiwa a huna muloi khazwo vha khou to prakaṱisa. Ende zwi khou bva kha uri vho tshinyala vhafunzi u funa vha khou dzhia tshifhinga vha khou ri funza i ngoho ri vhone uri ho khakhea mini. Phisalema 51 verse 5 ndi vhafunzi ndi khosi hafha vho Davida kha vha ḓo vhona muthu wa khosi vha khou pfa zwa uri a ḓivha mavavhi na musi ri khou bva muṱani wa vhuḓi. Vho Davida ndi khosi khevho vha na zwoṱhe zwine vha funa vhasadzi vho to ḓala hanefho musanda mara vha dzhia musadzi muthihi vha muṅwe munna vho khou ḽa vha mu dzhiela hoyo muthihi ane vha vha nae a vha nae vha mu dzhiela vho Batseba vha ita zwa vhuṱudzi naye vha ita vha vhulaha na munna wawe u bva afho vha zwifha no zwifha hanefho vhukati zwi itiwa na musi u khosi na musi u mini u manedzhere wa ḓivha phuli ya zwivhi khe a vha koni u ḓi fara mara vha zwi wana vho Davida uri a nṋe why ndi sa koni u ḓi fara naho ndi na tshelede naho ndi na ndi khosi ezwi zwi khou itiwa nga mini zwi itiwa nga mini hezwi zwithu naho mme anga vha nese khotsi anga vha minidzhere muvhusoni naho khotsi anga vha mufunzi nṋe ndi itiwa nga mini ndi khou funzwa sonda iṅwe na iṅwe ndi sa pfhi. Hai a ri pfhe uri zwi bva gai a ri ḓo pfha biblical biology. Biology ya Bivhili i ri mini? Zwi bva gai zwithu? Vho Davida vha tshi vho ṅwala vha ri, Vheiwe, nṋe vhuṱudzi he nda ita ha ndo zwi wana ndi khou thuswa nga Muya wa Mudzimu. Vha ri, Ngauri ndo bebiwa ndi wa zwivhi, na mme anga o nṱanganedzela zwivhini. Hezwiḽa hu tshi pfi hai ro conceive u nga ri ri ḓo vha na ṅwana, zwezwiḽa zwi kha ḓi tou thoma, ha u wane u tshinyala ho thoma haningei kule kule. Na mme anga o nṱanganedzela zwivhi, nṋe ndo tou tshinyala vhathu vha Mudzimu. Na u vha khosi yanga zwi nga si nthuse. Nṋe muṋe wazwo sa zwino ndi December vhathu vhe hei ha nṋe ndi khou dzhia resolution uri ṅwaha u ḓaho ha ndi khou ḓi fara mani vhona ndi khou ḓi puta ṅwaha u ḓaho vha ḓo putuluwa hanefha nga vho dzi January nga dzi 15 vha tshi hola. Nangwe wa ḓi puta wa putuluwa zwi amba heyi thaidzo ndi khulu. Ro tshinyala u bva tshe ra pfi hu ḓo vha na ṅwana, ri tshi khontseviwa, not ri tshi bebiwa sibadela hu tshi kha ḓi pfi u nga ri hu ḓo vha na ṅwana, ro vha ro no tshinyala kale. Ri phuli dza zwivhi nga mbebo. Vha nga si swike hafho fhethu ho tshinyalaho, vha nga si hu lugise nga tshelede, vha nga si hu lugise ngori vhabebi vhavho ndi vho nnyi. Ndi kulesa he vha tshinyala hone. Kha ri mbo ḓi ya kha Vharoma 3 Vharoma 3 ri vhale verse 9 u swika 18 i tshi khou tou sumbedza uri u tshinyala ha vhathu ndi it's a universal problem. America vha khou lila ngazwo, Asia vha khou lila ngazwo, Africa, Europa, Australia, madzhango haya oṱhe haya a khou lila nga heḽi fhungo. Ngazwo hoṱhe vha ya vha ḓo wana hu na dzi dzhele. A ri ḓivhi zwa uri ri tou ita hani. Avha vhathu ri iteni ngavho? It's a universal problem. Vharoma 3 verse 9 u swika 18. Ndi ḓo i vhala ndi sa khou ima. Vha pfa uri ro tshinyala lungafhani. A ri funi Mudzimu, a ri ṱoḓi zwivhuya. A ri vhale. Ya ri Vharoma 3 verse 9 u swika 18. Mini ya zwino? No swikela riṋe Vhayuda a zwi to pfalo. Hufha ro no ḓi rovhedza vhoṱhe, vhoṱhe vho no rovhedziwa, Vhayuda na Vhagerika, Vhagerika ndi riṋe vha dzitshaka dza vhannḓa, zwa uri vho tsikiwa nga zwivhi. Ro tsikiwa nga mini tshivhidzo? Nga zwivhi. Kana vha Muyuda kana vha wela kha dzitshaka dza vhannḓa, roṱhe ro tsikiwa nga zwivhi. A tshi vho khwaṱhisa ḽi fhungo, a ri, Vhunga ho ṅwaliwa ha pfi, A hu na a layaho na muthihi, a hu na a ṱalukanyaho, a hu na a ṱoḓaho Mudzimu. Roṱhe a ri ṱoḓi Mudzimu. Vhoṱhe vho pambuwa, a vha tsha ḓivhalea, a hu na a itaho vhuhwavho na muthihi, not one. Mukulo wavho ndi tshalo tsho aṱamaho, dzindimi dzavho ndi dza u fhura, milomo yavho yo mara vhuṱungu ha maṋowa. Haṋwani havho ho ḓala maṱamba na zwi kalakataho, milenzhe yavho i gidimela u yo shulula malofha, dzinḓilani dzavho tshavho ndi u suka na zwidino. Nḓila ya mulomo a vho ngo i ṱalukanya, u ofha Mudzimu a zwiho kha vhone. Kha heḽo fhungo a ri gume kha 18 ro tshinyala roṱhe a ri mbo ḓi ya kha Yohane 1 John chapter 3 1 John chapter ndi khou nyanga ḽi khwaṱhe ḽi fhungo a ḽi ngo ambiwa nga vho Yohane fhedzi ni naho zwo ri khou vhuyela kha vho Yohane ro tshinyala 1 John chapter 3 verse 4 u swika verse 10 ro tshinyala ndi thaidzo khulu heyi ndo amba uri mafhungo maḓifha a ḓifha ri khou ḓi vhona ra ḓi nyala na musi ri khou sumbedzwa Yesu ra mu tama mafhungo maḓifha ayo kha ri ḓo ḓi nyala ri khou ḓi vhona ro tshinyala lungafhani. 1 John chapter 3 verse 4 swika 10 ya ri muthu a itaho zwivhi kha iḽa practices yo vhuya muthu a itaho zwivhi u nyadza mulayo u ita zwivhi ndi tshinyadzo Ni a zwi ḓivha zwa uri Ene, hu tshi khou ambiwa Kristo, o vhonala hu pfi a ṱuse zwivhi zwashu. Kha Ene a hu na zwivhi. Zwi amba uri Yesu tshithu tshithihi tshe a ḓela tshone ndi zwivhi, ndi u bvisa zwivhi kha riṋe. A si uri zwiphaza zwashu zwi songo dzhiwa nga Masomalia. O ḓela zwivhi uri a zwi ṱuse. Ndi zwone zwe a ḓela zwone, tshithu tshithihi. Muthu ane a dzula e kha Ene ha iti zwivhi, ha prakatisi zwivhi, ha dzuli nga u ita zwivhi. Mara ndi a ḓi pringedzea nda khakha. Ee. Vhagalata 6:1. Vha songo i hangwa. Kha vha i ṅwale. Ha mutendi wa pringedzea khakha. Nda to khakha zwithu zwo no shonisa badi. Ha pfi vhafunzi vha na ṅwana nnḓa. Ah, izwi zwo ḓi itea vha tshi khou ḓi funza. Ee, vho pringedzea vha khakha vha khou ḓi gidima gidima zwa mushumo. Okay. Vhagalata 6:1. Ri a pringedzea, u pringedzea nda khakha. Zwa serious badi. Ee, mara a thi dzuli, a thi tshilisi zwone. A thi khakhi nda vha na ṅwana nnḓa ndo rali sa mufunzi. U bva afho ndi vho sokou tshimbila ndi tshi vha na vhana hoṱhe hoṱhe, ndi vho tshilisa zwezwo. Hai, zwi vho amba uri a thi ṅwana wa Mudzimu hezwo. Heḽo, heiḽa mbeu ya vhuvhi a i thu, a i thu kwashekanyiwa mbiluni yanga. A thi tshilisi zwone. Ndi nga kha, ndi nga khakha nda vha na muthihi, mara thi dzuli ndi khou sokou vha na vhana nnḓa hangei nda vho tshilisa zwone. Verse 6, Muthu ane a dzula e kha ene ha iti zwivhi. Ndi khou ṱanzwa heḽo fhungo. Muṅwe a sa ḓo khakha hanefho a vho sokou amba khamusi o tou semana nyana a khou sema mmbya. A vho sokou ndo khakha nṋe zwi amba uri thi mutendi. Ha zwi a itea vha kwata vho vhea tshisevho tshavho hanefhaḽa vha tshi takuwa vha khou ṱamba zwanḓa nngwa ya mbo ḓi hwala thango. Vha vhuya vha semana thi. Ha vha tou semana ṋamusi nga Swondaha vha tou ri ṱamba zia zia vha khou sema nngwa. Zwo ndi khou itela uri vha tshi vho sema nngwa vha songo ri a thi mutendi. Ha thi yo dzhia thango zwi a itea vha piringedzea vha vho i sema unga vha khou amba na muthu. Muthu ane a dzula e kha ene ha iti zwivhi, ane a ita zwivhi u prakaṱisa, ho ngo mu vhona, ha mu ḓivhi, a si mutendi. Arali vha khou dzulela u ita tshivhi tshithihi vha tshi vho tou tshila ngatsho, vha ofhe mbilu yavho, vha nga vha vha si mutendi. Vhananga, hu songo vha na ane a ni xedza. Ane a ita zwo lugaho, a prakatisa zwo lugaho, a ita, a prakatisa u ya kerekeni, a prakatisa u vhala Bivhili, ane a ita zwo lugaho, a prakatisa zwo lugaho, o luga, vhunga ene o luga. Ane a ita zwivhi, u bva ha Saṱhane. Ha khoyo, ro no pfa zwo u bvafhi? Ngauri Saṱhane ndi muitazwivhi tsha kale na kale. Ndi zwone zwe Murwa wa Mudzimu a vhonala ngazwo, o ḓela ḽeḽo fhungo ḽithihi ḽa zwivhi zwo thomiwaho nga Saṱhane, hu uri a thuthekanye mishumo ya Saṱhane yo ri gudisa vhuvhi. Yesu Kristo o ḓela zwezwo zwo thuthekanya mishumo ya Saṱhane dzimbiluni dzashu nga muthihi nga muthihi, zwi itiwa kha muthu nga muthu. Vhoṱhe vho bebiwaho nga Mudzimu a vha iti zwivhi, a vha tshili ngo purakasa tshivhi. To pfhi ha nṋe vhone thi shumi mara thi thi lali na nḓala, ndi a tswa nṋe vhone. Nṋe vha songo mmbona ndo rali ndi a tswa vhone, ndi nga tswa nga nḓila ine nda vha tswela na swigiri tieni. Ndi a tswa nṋe, a si ṅwana wa Mudzimu hezwo zwithu. Vhoṱhe vho bebiwaho nga Mudzimu a vha iti zwivhi ngauri mbeu ya ene i dzula khavho, hu khou ambiwa Muya Mukhethwa ane a ḓo ri kaidzela ri tshi humbula zwithu zwo bvaho. A vha koni u ita zwivhi ngauri vho bebwa nga Mudzimu. Ndi zwone zwine muthu a ṱalukanya ngazwo vhana vha Mudzimu na vhana vha Saṱhane. Muthu ane a si ite zwo lugaho ha bvi Mudzimuni, u ḓi nga a sa funi vha hawe. Ri na thaidzo muthetshelesi, kha ri ḓivhone, ri ḓinyale, ri ḓinengwe, ee, ri, ri, ri ṱoḓe thuso ine ndi kale ri khou zama, a ri khou kona u ḓithusa. Ndi nnyi ane a ḓo ri thusa zwino? Zwino ndi a vha posa maṱo makoleni, kha ri sedze makoleni. Ri phuli dza zwivhi, ende u ya nga Vhahevheru chapter 2 kha vha tou i ṅwala tsha ḓo i vhala, Vhahevheru 2, 14 na 15, ri phuli dza lufu. Ri tshila ri khou ofha zwivhi, ri khou ri khou ita zwivhi, ra u bva afho ra tshila ri khou ofha na lufu, ri phuli. So ri phuli dzine ri funa u vha na ane a ḓa ri vhofholola. Kha ri mbo ḓi ya ri ise maṱo ṱaḓulu. Ri nga si ḓi thuse kha heyi thaidzo, kha ri yo pfa uri thuso ri i wana gai. Kha ri mbo ḓi ya kha Yohane. Yohane chapter 8 verse 31 na 32. Kha ri bve kha riṋe zwino, hei ro neta, ro ḓi vhona, ri khou ḓi nyala, ri khou ḓi nengwa, kha ri se maṱo ha Murena ri vhone vha tshi penyelela, vha tshi tamisa. A ri yo vhona zwo ṋamusi Murena vha khou tamisa nga mini, vha khou vhudza Vhayuda afha vha vha tevhelaho. Kha ri yo pfa uri vha Murena vha khou penya nga mini ṋamusi, verse 31 na verse 32. I ri, Yesu a amba na Vhayuda vha mu tendaho a ri, Arali inwi na dzula ni kha fhungo ḽanga, ndi hone ni vhafunziwa vhanga nga ngoho. Verse 32, Ndi hone ni tshi ḓo ḓivha mafhungo-ngoho, huno mafhungo-ngoho a ḓo ni vhofholola. Oh, khezwo vhupulo vhune ra vha khaho vhu vhofhololiwa nga mafhungo-ngoho. Verse 36, zwi amba uri ndi verse 31 na 32 na verse 36. Arali zwino Murwa a tshi ni vhofholola, okay, ndi hone na ngoho no vhofhololwa. Ri vhofhololwa nga Murwa a eṱhe. Ri vhofhololwa nga Yesu Kristo, ende u ri vhofholola hani? Kha vha ṅwale mbudziso ri yo i fhindula zwino. Ndi zwone zwithu zwe mulaedza wa ṋamusi nda ndo tou dzula hanefho uri ri vho Yesu Kristo u ri vhofholola hani. Ndi khou nyanga uri vha zwi vhone kha vese dzashu dze ra dzi vhala. Uri vhofhololwa nga Yesu ndi zwone, ndi ene a eṱhe. Ane ḽeḽo fhungo ḽi a takadza. A si zwanḓa zwa vhafunzi, vhomakhadzi vha nga si zwi kone uri ndo bebiwa muṱani ufhio zwi a zwi mbofhololi. Uri ndi na tshelede nngafhani a zwi mmbofhololi. Hu na vhathu vha re na tshelede nnzhi nga maanḓa mara vha a nengisa na kutshilele kwavho. Ndi vhofhololwa nga Yesu Kristo a eṱhe. U zwi itisa hani? Ri vhofhololwa nga nḓila nṋa kana hu na zwiteṅwa zwiṋa zwine Murena vha khou zwi sumbedza hafha zwine ndi zwone zwine ra vhofhololwa nga nḓila yeneyi. Number one, uri how are Christians set free from the slavery of sin? How are we? This is a $1 million question. How are we set free? Vhatendi vha vhofhololiswa hani? Number one, kha ri mbo ḓi a ri vhale kha verse 31. A ri verse stepe tsho thoma. Yesu amba na Vhayuda vha mu tendaho a ri, vha khou zwi humbula ri kha vhuṱambo ha mishasha, zwi amba uri Yesu a khou amba uri a ri na ḓora kha ḓe anwe, ndi nṋe tshedza tsha shango. Kha uḽa mulindelo une ra khou bva khawo Swondaha yo fhiraho. Zwi amba havha na vhathu vhane vha khou thoma u mu pfesesa na u zwi tenda na uri hoyu ndi ene hoyu. Pfunzo ine ya amba i to kokotolo na mushumo une ra vha khawo, zwi amba uri vhuṱambo ha mishasha ho khunyelela kha hoyu munna. Nṋe ri khou thoma u mu tevhela, ri khou thoma u mu pfesesa. So tshiteṅwa tsha u thoma ndi u thoma u vha convinced uri Yesu Kristo ndi ene wa vhukuma. Ndi u thoma u tenda, being convinced that Jesus Christ is the best, is the special one from heaven. Yesu Kristo ndi ene muthu wa special, ndi ene ane ndi khou nyanga u mu tevhela. So kha ḓo pfha tshi khou ambiwa. Zwezwi vhuṱambo ha mishasha vhu ngomu hu tshi khou tshiniwa mulindeloni. U pfhi hafha kha verse 31 Yesu amba na Vhayuda vha mu tevhelaho, vha mu tendaho. Ha vha na vhathu vhane vha khou thoma u mu tenda. Ri thoma hanefho, vho no swika na muthetshelesi kha u tou tswea mbilu nga Yesu Kristo. Not u dzhena kereke, uri Yesu Kristo ndi ene wa ndeme. Nṋe ndo pfuka, tsha ndeme a si kereke ya hashu ngori i na tshifhaṱo tshavhuḓi ni. Tsha ndeme a si kereke ya hashu ngori hu na bennde yavhuḓi. Nṋe Yesu Kristo ndo mu wana. Ndo mu wana Yesu Kristo. Vho no swika kha hetsho tshiimo tshine Yesu Kristo o no tou vha dzanga. Ri thoma hanefho u vhofhololwa. Ndi vhone Yesu a ene muthu wa special kha vhathu vhoṱhe na kha zwithu zwoṱhe zwa fhano shangoni. Tshipiḓa tsha vhuvhili. Tshipiḓa tsha vhuvhili tshine ra funa u tshi ita, ndo no vhona Yesu, ndo no tswea mbilu. Ndi ngazwo nga Tshizulu tshi a ntakadza mani. Vhatendi vha pfi amakholwa, ndi vhathu vho kholwaho, vho fusheaho. Vha khou fushea vhone nga Yesu kana vha pfa uri tshelede i nga vha fusha u fhira Yesu. Vha khou fushea lune nangwe tshelede vha sa i wana vha ḓo vha vha khou fushea nga Yesu, nangwe vha i wana vha fushea nga Yesu. Haleluya tshivhidzo. Amen. Kana vha i wana ya vha nnzhisa vha fushea nga Yesu i sa vha vhuse, i sa vha ite phuli tshelede. Vho mu vhona zwavhuḓi Yesu. Nangwe vha tou vha busy, kha ndi ambe na vhaswa. Yesu no mu vhona zwavhuḓi nga nḓila ine nangwe na tou vha busy hani ni nga si hangwe Murena. Ni nga si hangwe u vhala Bivhili, ri khou ḓa kha tsho tshiteṅwa. Ni a fara lwendo na ṱuwa ni si na Bivhili. Mathiko Yesu hone no mu vhonisa hani na? Hani kha ḓi bva lwendo hafha ndi ḓo ṱuwa ṅwedzi woṱhe. Muthada yo paka lofo dza vhurotho na mitumbu ya khuhu. O hangwa Bivhili. A pfi zwo tonga vhathu mu vhona zwavhuḓi. U nga hangwa Bivhili u khou tshimbila na. Ha ḓa maṅwe mafhungo na vha ni khou nyaga u a tsheka ni a tsheka kha mini? Muthu u funa u tou vha na khophi yawe ya bivhili ndi khou ḓo funza mafhungo ri ḓo a pfha zwavhuḓi na kha membership vha funa u tou vha na bivhili ya hard copy hezwi zwa founu hezwi zwi ita uri ri bvafhe nyana so vha tou vha na bivhili hune vha ḓo ṱalela vho zwavhuḓi ri ḓo zwi amba vha funa u tou vha na khophi ya bivhili yavho ine vha tou i hwala vha sa khou shona na vhukati ha vhathu. Tshipiḓa tsha vhuvhili, number 1, ndi funa u tswea mbilu nga Yesu. Number 2, kha ri yo vhala kha verse 31 hanefho, i na fhungo ḽine ḽa khou tevhela afho. Ya ri, arali inwi na dzula, vha talele dzula, if you abide, ni kha fhungo ḽanga. Mathiko ndi funa u vhona Yesu nda mu tama, nda mu funa u fhira zwithu zwoṱhe. Nda funa Yesu u fhira na vhutshilo hanga, nda funa Yesu u fhira na vhananga kana ṅwananga, nda funa Yesu u fhira na munna wanga kana musadzi wanga. A vhe ene number 1 Yesu. Number 2, nga u mu funa hanga zwa ita uri ndi dzule ipfini, u tou dzula khaḽo, nda tou pfhi ndi muthu ane a tou vhala Bivhili. Vha vhala Bivhili vhone? Zwo vha ḓo ḓi pfha tshi nṋe ndo farea mani thi ḓi zwo ngoho nṋe thi koni mani thi koni kha area nkene ya vhutshilo. Hai vha khou dzhena kereke na Yeso vho mu vhona nyana mara a vha thu to mu vhona tshoṱhe he vha farea hone a vha khou vhofholowa ngauri a ri vhofholowi nga magic ri vhofhololwa nga u vhona Yeso number 2 ra dzula kha maipfi awe ra vhala Bivhili vhone vho shotha hanefho vha khou humela murahu ngauri a vha tsha vhala Bivhili. Mbofholowo i ḓa ndi lwendo Murena vho zwi ita zwavhuḓi vhone a si service ine vha tou pandelwa madimoni u vhofholowa a hu tou pandelwa madimoni a si dimoni vho tou prakaṱise zwithu thi vha tou prakaṱisa vha tshi renga na airtime a zwi khou vhuya zwa ṱoḓa madimoni o no khou bvisiwa hu khou tou ṱoḓa uri zwe vha zwi learner vha zwi unlearn you must unlearn nṱhani ha u humbula zwithu zwo faho zwine ra zwi humbula ri thome u humbula ipfhi ri dzule khaḽo. Number 2 is to abide in the words of Jesus Christ. He abide ndi yone verb, ndi yone is an aorist verb. Zwi khou amba i tou vha a fact. Vha nga si vhe mutendi vha ri vho vhona Yesu vha sa vhale maipfi a Yesu, vha sa nyage u ḓivha nga Yesu, a zwi konadzei. And it's an active verb, active. Vha funa u tou zwi ita, a thi vhalelwi Bivhili nga muṅwe. Mmawe vha vhala Bivhili a vho ngo vhalela na nṋe. Sorry nyana u dzhenisa vho na muṱa wa mufunzi mara ndi zwone zwavhuḓi ri tshi khou pfha uri zwithu zwine ra khou zwi amba zwi tou tshiliwa. Nṋe mulovha hanefha mulovha mba mulovha ndo fhedza u vhala Bivhili yoṱhe for na ṅwaha. Nda khou vhala Bivhili yanga u bva nga dzi 1 dza January nga dzi 1 ndi khou dovha ndi khou vhala ndi dzula khayo. Ndo fhedza u vhala Bivhili heyi vhege yo fhiraho nda ndi khou vhala nda mbo ḓi fhedza ndi lwo thoma ndi khou vhala Bivhili nga Tshivenḓa na ṅwaha u ḓaho ndi khou i vhala nga Tshivenḓa heyi miṅwe miṅwaha nda khou vhala nga Luisimane. So zwi a konadzea u vhala Bivhili yoṱhe luthihi nga ṅwaha vha vhala verse chapter nṋa chapter nṋa chapter nṋa nga ḓuvha i tshi ri vho December vhege yo thoma vha vha khou fhedza u vhala Bivhili. Zwi amba December vhege yo thoma arali vha khou tou tshimbila arali vha pfuka zwi amba uri a vha kha ḓi vha na maḓuvha ane nga December vha ḓo fhedza. So ndo fhedza u vhala Bivhili zwi khou takadza badi hafha hayani na vho mme vha khou vhala na vhone vha khou i vhala lwa vhuvhili ha ndi khou tou zwi amba nga khole uri a ri khou amba theory hafha u dzula ipfini ndi zwithu zwine wa tou zwi ita ndi active u tou dzhena khazwo a zwi itiwi nga muṅwe phaṱhutshedzo ine ya ḓela kha iwe. So zwe nda tou tshuwa vho mathiko na vhana zwezwi vha khou sokou pfa tshi ha ndo fhedza u vhala chapter nṋa dzanga dza ṋamusi na vhana vha khou zwi pfa ndo tshuwa ri na ṅwana hafha ndi Emmanuel una 10 years nṋe ndi pfa ṅwana tshi ha ndi khou thoma kha Genesi nda pfa ndi khou zwi nyalani uri Genesi yo lapfa vhone chapter dza 50 nda ri funa khou thoma nga Mateo ha ri ndi khou thoma nga Genesi eh nṋe ṅwana o nṱulela vho a mbo ḓi vhala Genesi, Eksoda, Leventiko, Numeri na Deuteronomio, a vhala bugu ṱhanu dza Mushe. Zwino nṋe ndo takala uri hai, ṅwananga vho na nṋe ndo tou takala vho sa mubebi uri ṅwananga a na 10 years o fhedza u vhala bugu ṱhanu dza Mushe. A tshi ri 11 khamusi u ḓo pfukela kha Yoshua. Eh, vhone a pfa Bivhili i khou ḓifha ṅwana a khou pfa zwiṱori a vhala Yoshua a fhedza. Vhahaṱuli a fhedza zwa zwino khou vhala First Samuel, Samuel yo thoma. Ṅwana a re na 10 years ngori a zwi konadzei ha vhana vha vhuya na dzi homework ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe u dzula ipfini zwo vha ḓo mangala ṅwana a songo vhofhea a tshi kona u tshila na dzikhonani a tshi kona u nanga dzikhonani o ṅwana ndi uri ndi ṅwana wa vhafunzi na hai o dzula ipfini zwi ḓo pfala khwine Vhakolosa 3 verse 16 kha vha tou i ṅwala Vhakolosa 3 verse 16 fhungo ḽa Kristo a ḽi fhaṱele eh, dzimbiluni dzaṋu ḽi fhaṱele nga zwiṱuku nga zwiṱuku ḽi fhaṱele fhungo ḽa Kristo Vhakolosa 3 verse 16 tshipiḓa tsha vhuraru hezwi ndi ipfini ndo dzula ipfini eh, ndi khou vhala kha ri ḓo pfa verse 32 ya ri ndi hone ndi process hezwi wa ita tshiṅwe ndi hone hu tshi itea tshi no khou tevhela ndi hone hu tshi itea tshi no khou tevhela hezwi vho dzula ipfini vha tshi khou vhala ndi hone ni tshi ḓo ḓivha mafhungo ngoho ndi hone vha tshi ḓo tou pfa ngoho vha khou i pfa zwavhuḓi vha vhoṱhe na vhomme vha tshi khou vhala vhone miṅwahani yeneyo yo fhiraho vha ri u tshi khou tou ḓivhalela Bivhili iwe muṋe wazwo u tou pfa mafhungo zwavhuḓi na u wana maṅwe mafhungo ane khamusi na vhafunzi vha sa ḓo ri funza ngo Bivhili yo hulesa u tou ḓiwanela mafhungo au a fresh ndi hone ni tshi ḓo ḓivha mafhungo ngoho huno mafhungo ngoho a ḓo ni vhofholola. Step number 3 ndi u ḓivha ngoho vho no wana ngoho i fresh vha to wana yo to waniwa nga vhone i tshi khou tshila not zwo to shavha u ita zwithu ngori kereke yashu a i tendi hai nṋe muṋe wazwo ndo zwi wana zwori mudzimu i ndi mudzimu vhane a vha funi zwivhi ndo to zwi wana nṋe muṋe wazwo vha to zwi wana hapfi hezwi vho no zwi wana ngoho yo no tou vha vhutshilo khavho zwori ri funa u tshila u hulisa mudzimu vho no to zwi wana zwi khagala zwori a ri tshile riṋe vhaṋe vhazwo vho no to zwi wana zwori ro tshinyala vho to zwi wana vha khou vhala vhone vhaṋe vhazwo u to zwi wane zwithu u tshi khou vhala Bivhili woṱhe vha sa vhala vha ḓo funzwa pfunzo nthihi kerekeni ha sokou dzula khou ambiwa nga ha zwivhi vha sa vhuye vha vhone na zwori mudzimu vha ri funa u to zwi wana u khou vhala iwe muṋe wa zwe zwithu vha ḓo dzhena kereke ine hu sokou ambiwa nga ha zwivhi ya vha mu ita zwivhi pfunzo ine ya tshintshi zwiṅwe zwi wana u khou tou vhala iwe muṋe wazwo ndi hone vha tshi ḓo vhofholowa a ri vhali verse 32 ri mbo ḓi fhedza ya ri ndi hone ni tshi ḓo ḓivha mafhungo ngoho na ḓivha mafhungo ngoho huno mafhungo ngoho a ḓo ni vhofholola ndi hone ḓo vha free kha iyo process number 1 u vhona Yesu Kristo a tshi fhira zwithu zwoṱhe u fhira vhutshilo hanga u fhira u vha na tshelede u fhira u vha tshisiwana u fhira na ṅwananga u fhira na vhabebi vhanga Yesu ndi ene wa ndeme vhutshiloni hanga Yesu ndi ene number 1 zwoṱhe zwi nga balangana zwazwo Yesu tenda nda sala nae ndo zwi wana Ndi khou mu tevhela. Number 2, Yesu arali ndo zwi wana uri ndi ene muthu wa special ane a nga mbvisa kha vhupuli. Yesu Kristo u special nga mini tshivhidzo ṋamusi? Ndi ene a eṱhe ane a nga vha bvisa kha vhupuli. Wow. A eṱhe. A zwi khou nyaga philisi dza depression. A zwi khou nyaga mushonga. Zwi khou nyaga Yesu vha mu vhone e kha tshiimo tshawe a tshi tamisa. Number 2, vha dzule vha ipfini ḽawe. U dzula ipfini. Vha funa u tou dzula ipfini vhe khaḽo. U bva afho number 3, vha ḓivha ngoho. Hezwi ndo dzula ipfini ndi khou vhala, ndi khou vhala Genesi, ndi khou vhala bugu dza vhuṱali, ndi khou vhala mabugu dza Iwangeli, ndi khou vhala marifhi, ndi ḓo thoma u vhona ngoho i khou tou vhonala i khagala, i tshi khou tshila. Number 4, nda kona u vhofholowa. Ro guda mini ṋamusi muthetshelesi? Interpretation. Ndi mini zwe ra ḓo zwi guda zwine ra nga zwi fara ra ṱuwa nazwo? Ndi ya uri mafhungo ngoho ndi ro fhindula mbudziso iḽa ye ra vha ri nayo uri Yesu o ḓela mini shangoni? Yesu Kristo o ḓela u ri vhofholola. Haleluya tshivhidzo. Amen. Yesu Kristo o ḓo ri vhofholola kha vhupuli. Kha yo mafhungo no khou ḓifha mani vhone. Zwithu zwi sa koniwe nga muṅwe muthu. Ndi khou nyanga iṅwe vese hafha uri Yesu Kristo o tou ḓo ri vhofholola. O ḓela zwezwo. Vhagalata chapter 5 verse 1. Vhagalata 5 verse 1 kha vha ḓo i ṅwala hafha kha interpretation yashu. Yesu Kristo o ḓela u ri vhofholola. Mafhungo maḓifha ndi a u ri vhofholola kha vhupuli ha zwivhi na lufu, zwine zwa wanala kha Yesu Kristo fhedzi. The Gospel Confrontation of Jesus Christ is all about freedom from the slavery to sin and death which is only found in Jesus Christ. Mafhungo maḓifha ndi a u ri vhofholola kha vhupuli ha zwivhi. Ende a huna muthu ane a zwi kona, a huna philisi ine ya zwi lafha, a huna maine ane a nga zwi lafha. Zwi lafhiwa nga Yesu fhedzi. Vhagalata 5 verse 1. Kristo, a kha ḓo pfa. Kristo o ri vhofholola, not philisi dza depression, not dzhikiseni, not vhomalume, Kristo. Kristo o ri vhofholola uri ri vhe vho vhofhololwaho. Nga ngoho, u funa yo fhedzisela ya phuletshedza afho uri ri vhe vho vhofhololwaho nga ngoho. Imani ha no khwaṱha, ni si tende u dovha na fareledzwa tsini ha dzhogo ya vhupuli. Nda vhofhololwa ndi kha ḓi humela zwivhini nṋe. Nṋe ndi a dovha zwezwo zwithu. Murena vha mbofholola kha zwitshele mara vho vhofholola mbilu yanga kha zwivhi ngo to angaredza. Ndi a dovha nda sokou yela yela vhathu vhane vha ṱwa vha khou sola vhathu. Ndi a tambela fhethu he nda vhofholowa hone nṋe. O ri vhofholola Yesu Kristo, o tou ḓela zwezwo ri vhofholola. Ri tshilisa hani ri tshi fhambana ṋamusi? Ndi ḽifhio fhungo ḽine ra khou ṱuwa naḽo? Fhungo ḽine ra khou ṱuwa naḽo ndi mbudziso ine ya khou ri vho vhofholowa na? Vha tshi thetshelesa mbilu yavho vha pfa vho vhofholowa. Application, kha vha ḓo ḓi vhudzisa vhone uri nṋe ndo vhofholowa mara am I free? Not ngori vhabebi vhanga vha shuma gai, not ngauri khotsi anga ndi mufunzi, he-e. Nṋe ndo vhofholowa na? Vha, kha masia oṱhe, kha kuambele vho vhofholowa. Zwo vha ḓi vha mutendi, vha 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 tshe vho vhofhea kha tshiimo tshike, vha, vha sa koni u amba, vha tshi amba vha sokou kwashekanya vhathu. A, a vha khou vhala Bivhili, a vha khou dzula Ipfini. Vha ri vha thuse ṋamusi. Zwo nṋe vha ḓa kha nṋe zwino zwezwi ri khou ḓi dalelana, nṋe ndo vhofhea vhone. Mbudziso ine nda ḓo vha vhudzisa ino khou tevhela i khagala musi. Vha tou mbudza fhedzi, nṋe ndo vhofhea. Thi ḓivhi zwa uri zwi khou itiwa ngani. Mbudziso yanga i ḓo vha ya uri mini, vha khou vhala Bivhili na? A zwi khou vhuya zwa dina hezwi zwithu. Arali vha khou vhala vha ḓo vhofholowa, thi Yesu o amba. Vha ḓo vhona ngoho i khagala, u ita zwivhi hu vhutsilu, vha bva khazwo. Muya mukhethwa vha khou vha rovhedza. So kha heḽo fhungo vho vhofholowa mbiluni yavho, a ri khou ri vha dzula gai, a ri khou ri vha munnana kana vha musadzi. Ngori vhaṅwe vha pfha uri u vhofholowa ndi uri ndi a shuma, hai Yesu ri sedza vhutshilo havho vha tshi ḓi thetshelesa vho vhofholowa nangwe arali vha mutendi vha mutendi vhone arali vho vhofhea ṋamusi khetshi tshiphiri maipfi a vhuṱali khea ṋamusi. Arali vha vha kha ḓi vha vho vhofhea khamusi nga tshelede a vha koni u shuma na tshelede zwo vha fara, hai a vha khou vhala Bivhili vha to dzula khayo. Vhaṅwe na notsi a ri kopi na pfunzo i funziwa nga Swondaha ri pfha zwezwo nga Swondaha a ri tsha i dovholosa zwi vha khou vha ḓo vhofholowa. Arali vha sa vhali Bivhili uri vha vhofholowe a vha ye haningei vho rabeleliwa vha kharamadziwe. Nḓila ndi dzedzo mbili, it's either vha tshuza u kharamedziwa Swondaha iṅwe na iṅwe. Kana vha chooser u vhala Bivhili. It's either vha chooser u nwa mapilisi a depression kana vha chooser u vhala Bivhili. Vha to nanga. Vha mutendi, vha ḓo tambula vha mutendi nadzo philisi dziṅwe vha tshimbila nadzo begeni. Ngothi a vha tshimbile na Bivhili begeni. Sathane u ḓo vha fha Bivhili ya hone ipfi mapilisi, vha ḓo tshimbila na mapilisi a depression. Ndi yone Bivhili yavho. Ṱhoho i tshi rema vha sokou nwa. Vha vhuya ḓa na maṅwe malwadze a dziphilisi dzine vha khou nwa. Nda ri tshimbila na dzi Bivhili dzi begeni dzashu. Nṋe thi bvi lwendo nda yo shuma Eastern Cape ndi songo ṱuwa na Bivhili ndi ḓo tshilisa hani na. Vha tshi swika rumuni yanga vha ḓa na mabivhili o ḓadza mmbete ndi khou ḓi vhalela haningei hodelani. Sathane anga ndodela hanefho a mbatukedza hu na mabivhili. Zwino ni tshi yo dala ni sia na Bivhili. Hai khidzhani ndo ṱangana nazwo. So kha ḽo fhungo fhungo ḽanga ḽa ṋamusi ḽa ḽo ri kha application ha na vhatendi hu na vhatendi vhane vha kha ḓi vha phuli hu nga vha kha kutshilele kukene kha vhanna maṱo a ri koni u langa maṱo soko tshimbila ri khou sokou ni nga sa thula na dzi roboto pfuka dzi roboto dzo tswuka ngo thini phuli ya maṱo ni soko sedza zwiṅwe na zwiṅwe ni ḓo nga sa lwala na mitsinga a ni tsha zwi pfha u vha phuli ambe zwi khou to amba u ita zwithu zwine a thi tsha ḓi kona u ḓi control ndi soko ita ngo ndo no ḓowela. So kha heḽo fhungo u wa vha phuli u mutendi zwo kha vha ri vha phuli fhungo ḽanga ḽa ṋamusi ndi ḽeḽo zwi konadzea hani nda vha mutendi nda ḓivha ndi kha ḓi vha phuli ya kutshilele kukene. Hai a vha khou vhala Bivhili vho zwi vhona nyana uri Yesu special mara a vha khou bvela phanḓa na process na tshikolo tsha hone ndi u vhona Yesu Kristo ndi ene the best. Number 2 nda dzula ipfini, nda dzula ipfini. Kha ri yo pendela nga vese dzashu mani vha Filipi kha vha ḓo vhona muthu we a vhona Yesu o naka a mbo ḓi dzula ipfini mani vha Filipi chapter 3. A vha ḓo pfa mani muthu we a tou vhona Yesu o naka a mbo ḓi dzula ipfini. Vhafilipi ri vhale chapter 3 verse 8 na verse 9. To wana tsumbovho ya vhathu vhe vha zwi tshile zwithu. Vhafilipi chapter 3 verse 8 ndi vho Paulo. Vho Paulo vho ro vhona Yesu Kristo u naka hawe vha mbo ḓi litsha no mala musadzi vha si tsha mala. Vha tshi khou tou vha tou ḓivha Yesu, vha vhala Bivhili i vhalea nga nḓila heyi, Vhafilipi chapter 3 verse 8 and 9. Na ngoho iṱali zwoṱhe ndi tshi ri ndi u lovha, zwoṱhe kha zwi lovhe, u vha famous yanga kha zwi fe, zwoṱhe kha zwi lovhe, nga u vhona u kalula ha nḓivho. Vha talele u kalula ha nḓivho, u hula ha Bivhili, u naka ha Bivhili, u kalula ha nḓivho ya u ḓivha Kristo Yesu Murena wanga, ane ndi tshi itela ene zwoṱhe na u mala. A vho ngo tsha mala vhafunzi Vho Paulo. Zwoṱhe nda ri zwi lovhe zwazwo. Ndo zwi ita zwitshakatshaka kana mashika, uri ndi ganye kana ndi ḓale nga Kristo. Ndo ri ndi wanale ndi khae, ndi si na u luga hanga hu bvaho kha mulayo, ndi na hu bvaho kha u tenda Kristo, u luga hu bvaho Mudzimuni hu ḓaho nga u tenda. Verse 8 ndi yone yashu. Hey, vha ri ndi khou nyaka u vhala Bivhili mani, hey, musadzi u ḓo nkhakhisa tsha mala no mala. Ndi khou nyaka u tou vha ndi khou tou vhala Bivhili ndi ḓivhe Yesu. Khoyo muthu ene o vhofholowa u ita zwine Murena vha funa na zwine ya zwine Murena a funa a sa khou vhofhwa nga tshithu. O vhofholowa lune kha vha thetshelese. Paulo o swika kha tshiimo tsha u vhofholowa lune na zwa vhasadzi zwi sa mu fare. Haleluya tshivhidzo. Amen. Ha ḓo pfa vho vhofholowa hu na nnyi ane a nga ri gudisa hezwo zwithu. Ndi ifhio philisi ine ya nga zwi ita zwezwo? Nda vha free lune nda funza vhasadzi vha hone vho nakaho na zwisidzana zwo nakaho zwo no amba Luisimane zwi sa mbofhi, zwi sa nṱhirepi, zwi sa nngwani, ndi sa batukedzei ngori ndo ḓala ipfhi. Zwo nṋe ṋamusi ndo to ḓala ḽeḽo fhungo kha ri dzhie fhedzisela ya Phisalema 1 verse 1 na 2. Ndi u dzula ipfhini mani vhone tshiphiri ndi u dzula ipfhini nangwe vha mutendi vha ḓo vhofhea arali vha sathu dzula ipfhini. Phisalema 1 verse 1 na verse 2. Wa mashudu ndi uyo munna a sa tshimbili o laiwa nga vhavhi, a sa fari nḓila ya vhatshinyi, a sa dzuli na vhagoḓi. Ane tshawe uri ha to mu ḓivhela zwezwi uyu, hoyu tshawe ndi bugu. Ane tshawe ha vha u takalela mulayo wa Yehova. Mulayo uyu a u takalela nga nḓila ine a u elekanya masiari na vhusiku. U ṱwa khayo Bivhili. Vhatendi, ndi khou amba vhatendi vha vhukuma vho no khou ya makoleni, vhane vha kha ḓi vha vho vhofhea. Ha, ṋamusi kha vha ndi vha phulele. Vho vhofhea ngauri a vha vhali Bivhili. Thi hezwi zwithu ri tou phurakhasa zwivhi instead uri vha vha khou pulana u renga airtime yo founela vha vhudze muṅwe bifi ya Venḓa uri hu khou itea ni Venḓa. Vho zwi pfha zwa bifi ya u ḽa. Hai hetsho tshifhinga kha vha tshi shumise kho vhala Bivhili. Murena vha ri thuse, vha ri farise, kha ri bonye ndi ite thabelo. Vhaṋe vhashu ri a vha livhuwa, ro shona zwinzhi ri khou ḓi vhona ṋamusi. Ro vhona u tshinyala hashu, ra ḓinengwa, huṅwe zwa ṱanzielelwa na nga matshilele ashu ri tshi sedza murahu. Ro ita vhutsilu vhunzhi ngauri ra sa zwi ḓivhi zwa uri ri dziphuli. Ra ya na kha vhathu ri khou ri vha ḓo ri thusa, huṅwe ra ya na kha madokotela vha ri ri na dzi depression vha ri fha dziphilisi mara a ri khou kona u bva kha matshilele makene ane ra ḓi vhaisa ngao, ra vhaisa na vhathu vha re tsini na riṋe. Ri khou livhuwa kha vha thuse muthetshelesi muṅwe na muṅwe a vhone u naka ha Yesu. Yesu ṋamusi ro zwi vhona zwori o naka ngauri ndi ene a eṱhe ene a nga ri bvisa kha vhupuli ha zwivhi na lufu. Ko vha livhuwa dzina ḽa Mutshidzi Yesu Kristo. Amen. Amen.